I awo, Cadochi Kock ku deporte. E landador chines Sang Yang, ganador di dos medaya di oro den Weganan Olimpico na London y sinku otro medaya den Mundial di binti diesun y binti diestres, a test positivo den un control cu ta haci di sorpresa y mesora a suspende Yang pa tres luna, asina agencia antidopahe di China a informá awe. Bon, p'esei nan ta gana, no? I e torneo di basketbòl ku organisá pa Estrella yega na su fin ku e partido di mini entre Steelers i Estrella. Despues ku tur ekipo hunga kontra otro den kategoria mini, Steelers i Estrella a kaba mas ariba i a hunga e wega final pa mira kende ta titulá kampion. Steelers ku un grupo di fanátiko ku tabata animá e muchanan a duna tur ku tin i ta bin derotá Estrella pa bira ganador di e torneo. Steelers hungando nan promé torneo i ta logra bon resultado. Esaki ta un team full nobo, full un organisacion nobo. Nos a cuminsa train augustus ultimo y mi tin un 23 mucha riba e team. Dus mi tin eigenlijk mi tin dos mini y un piwi. Dus y tambe so ta train nan y e otro coach Milton ta train e pasarela. Dus mi tin hopi trabou ku nan, pero mi ta gosa nan, mi ta stima nan pasobra nan tur ta bin training. Tur dia mi tin, ora nos ta train nos tin 23 mucha, djaluna, djaranson ku djasabra mainta nan ta yega. Hasta djasabra mainta for ocho or pa dies or nos ta train tambe. I mi ta orguyoso di muchanan ku nan ta lanta for nan kama djasabra mainta pa bin train basket. Nos a kuminsá ku un team ku 90% ta hungadónan nobo, nunka a yega hunga basket den nan bida. I awor aki wak na unda nos ta awe. Dus mi ta hopi orguyoso di nan. Ma pera mi stem un tiki, dus despensa pa esei. Pero nan a hunga bon i dibertí den e torneo ki di Estrella. Korekto, korekto. Esei ta lokual mi a bisa nan promé ku e wega, promé ku tur wega, e e e e e doel, e goal ki nan ta pa nos have fun. Osea e weganan aki, e turnoe aki ta e promé ku nan a yega i hunga. Dus e promé weganan nan tabata hopi nervioso, pero mi a ripará ku awe nan a settle down. Nan a seta don a bisa nan gewoon, go out there, have fun. Nan a bai afó, nan a nan a hunga nan wega, nan a dibertí i esei a hasi mi kontentu. Maske si nos a pèrdè, e lo hasi mi kontentu tòg pasobra nan a gosa di dje. Pa mi, mi ta akinan pa e muchanan, pasobra e ora e muchanan tin algu di hasi, esunnan ku ta stima basket ta siña hunga e wega ku nan ta stima. I esei ta lokual ku ta hasi mi kontentu pa nan. Pa e organisadornan e torneo a bai bon. Di hopi tempo kaba nos papia esaki no ku e ta di chikito e e basketball mester kuminsá no esaki ta e divishon di mini i awor ki nan bo ta weta ku tin algun organisashonnan ku ta bai tin tim di piwi tambe ke men bou di esaki i ta aki bo tin ku kumsa ku e basketball pa bo tin bon basketball no i pa bo implementá tambe e disiplina esaki e muchanan. Tanto e organisashonnan i e Basketball Bond i ASU a duna un ayudo den esaki ku esaki por a bira un éksito tòg. Sí, sí, por a bira un éksito kompleto. Korekto, korekto. Ta tin algun aki aya ta tin algun problema, pero esei ta tur kaminda por pasa, pero bo wak e atras tin e ta bon basketball wòrdu hungá i e muchanan a have fun ki riba nan.